thing I go do now? Nobody, no keke don pass here. Eh? No motor don pass here. No even ordinary machine don pass here. Ah, as e dey me now, eh, as e dey me now. Even if I see wheelbarrow dey pass here now, I go detain that wheelbarrow. The person wey get am go come pay me. Even Bore sef na, this road wey dey busy since, wetin happen today now? Which market be today sef? Hi, these people, they no wan make officer chop today. Eh? Okay. Wetin go happen now? Anytime wey you wake up, na your own morning now. Maybe my own morning never come, even though as day don dey go now, but my own morning go still come. Make I just rest now, as they no wan come. Make officer rest now, as they no wan officer chop today. Make officer rest now. Stay here sef. You stay by my side before this boys. I go carry you for my neck so that make you no fall down. Yeah, you go dey here, make I sleep now. As they no wan come. Afternoon. How are you? I dey fine, Onowu. I don see the good good work wey you dey do for this checking point. Even in our village, the way wey you take do your work, I like am. Okay. Onowu, you know say we go training for this job now. So that's why they come put me here. They come post me for this checking point. Say make I dey here, dey secure even the checkpoint, even the village. So Onowu, na God. For the good work wey you dey do for this village and this checking point, I wan give you 1,000 naira make you take help yourself. So make I find 1,000 naira give you, eh? Make you go take dey hold your pocket. No, I dey thank you. You sef wey remember say Officer Ben dey here, say Officer Ben go chop. You wey dey appreciate me, so na so God go appreciate you. Onowu, thank you. Take the 1,000 naira and help yourself. Officer, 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 come open gate for me, make I pass. You don tey when I park my machine here dey wait. You be winch? Winch? Ah, no be winch o. You be wizard? Sir, na gate I tell you to open for me. They send you? Sir, don late. You be monitoring mirror? Sir, na gate I tell you to open for me, make I pass. See the 1,000 naira wey I suppose collect here now, you come stop am. Also, I no see any 1,000 wey you dey collect before I wake you. I collect o before I wake you. Since wey you dey pass here now, you don give me reach 1,000 naira. No be 50 naira wey you dey give me. Sir, I don late for, make open gate for me, make I go carry goods from company. I don late for work. Even the 50 naira wey you dey give me na by force. Officer, I no see any 1,000 from you now. When somebody You must give me that 1,000 naira now. I no collect any 1,000 naira. If you no give me that 1,000 naira, I go arrest you for killing my dream now. Officer, see me, I no see any 1,000 when You must give me that 1,000 naira now, or I go arrest you. Officer, please, na open gate for me. I dey beg you. I don arrest you. Go give me that money now.